Ce qu'il s'est passé dimanche aurait pu être le synopsis d'un film catastrophe. Un avion privé autrichien avec 4 personnes à bord, parti d'Espagne pour rallier l'Allemagne, mais ne répondant plus aux contrôleurs aériens, s'est abîmé en mer au large de la Lettonie dimanche 4 septembre, ont annoncé les autorités de ce pays. Quelques instants plus tôt, des avions de chasse français, allemands, danois puis suédois avaient dû être dépêchés en urgence pour essayer d'engager une communication avec l'équipage. Sans succès, l'avion a ainsi traversé tout le territoire français, du Pays Basque au nord-est, sans jamais répondre. Selon le manifeste de vol, l'avion, un Cessna 551, transportait 4 passagers et effectuait un vol entre l'Espagne et Cologne, Allemagne, mais lorsqu'il a changé de cap en cours de vol, les régulateurs aériens n'ont plus pu le contacter, a déclaré l'agence. L'avion avait décollé de Gérèse, dans le sud de l'Espagne. Des équipes de sauvetage avec des bateaux et des hélicoptères de Lettonie, de Lituanie et de Suède travaillent sur les lieux de l'accident, a indiqué l'agence. L'aéroport de Ventspils, le plus proche du lieu de l'accident, n'a jamais eu d'information que le Cessna a tenté de rejoindre Ventspils, selon un employé de l'aéroport contacté par l'AFP, qui s'est prononcé sous couvert de l'anonymat. Une première alerte concernant l'avion avait été donnée par l'Espagne, qui a signalé de probables difficultés de pressurisation de l'appareil auprès de l'armée de l'air française, a expliqué cette dernière dans un communiqué. Elle précise également qu'un avion Rafale a décollé sur alerte depuis le Centre national des opérations aériennes de Lyon-Montverdun. L'avion a été escorté par la police du ciel française puis allemande pendant son passage dans les espaces aériens belges, luxembourgeois, puis allemands. À l'approche de Cologne, Allemagne, c'est un Eurofighter de la Luftwaffe qui a pris le relais pour surveiller l'avion. Des avions de chasse danois et suédois ont été, enfin, dépêchés en urgence pour tenter d'entrer en contact avec l'équipage. Selon les armées de l'air française et suédoise, leurs pilotes n'ont aperçu personne dans le cockpit et les tentatives de contact radio sont restées infructueuses. L'avion avait une trajectoire relativement constante jusqu'à ce qu'il approche la côte lettonne. Il a alors rapidement perdu de l'altitude. L'appareil est tombé vers 20 h, heure de Paris, lorsqu'il s'est retrouvé à court de carburant, a estimé le chef des secours suédois, Lars Antonsson, à l'AFP.